ऋषिमुख ब्लकनि बिसिंग खबजाक कैलाशनगर हातिओ तिप्रा मथानि कायसा लुकु कुथुमुं पान्दा संसाजाखा तिनि सांग्रं सालो तei o pandani bisingtwi kobokjakha tabukbo thanjani mario je phaiyaku borokno phainani tei phainai 9 April o Belonia ni Ratanpur ADC village o Tipra Mothani kaisa kotor Luku Kuthumung Panda songsajaknai o Luku Kuthumung Panda o hasteni joto Tipra sal lukurokno manjakna bagui poimung yakharka tini o pandani bisingtwi tini o panda o tongbaikha Tipra Mothani 37 ऋषिमुख ब्लक नि आदं पवित्र जमाते आतै साब्रम YTF डिस्ट्रिक्ट वाइस प्रेसिडेंट सुबिन तिप्रा आगन संरतुयै रतनपुर साब जोनाल चेयरमैन एलबार्ट अर्जया कनसो ini ro koilas ini kaisa koilas nang disability kaisa first time baza sobak leha ro motamoti borok rok je kirioi himja tongmani tini song phai tini ro phai borok basaha loge mankha brongno kesini bo khatong thoha oro thana election dro sini ADC budro sini batainai sini borongona sini MDC Deputy Tipra ro duita vote counting dro prai 250 vote care khlaijak mankha but oro kiri mani kobangma hongki dongki kobangma tamanai mane thuruksa ni para gana hoitine o jaga kuthumi mandia ba himi mandia sung kobangma Ratanpur hundi Monirampur hundi sung je kuno Luku Kuthum Panda ro khlaila borok phaimini tani bai borno mithi thanglai tini nong nukho kobangma jungjal khainai kobangma nong nukho problem tisanai umahai khlai dongki hongki roi tini sini Tipra Mothani borok rokno arke tono okhami ajar khai tono barang sani muso tini umahai sini takuk ting sajak sini borone jodi osugno power jodi tong hongkhai village council khairana bai borok ready ongthok sung already sung batainai eba soropai giaobo sung poriskar jawab gonai eba sani muso ang sini phainai Luku Kuthum Panda kaisa tongo Ratanpur 9 tario te oroni borok bo kubangma thanai oro joto phaioi sini bubagrani je thangsani awas sini khurang sini je bubagrani dagemungno sung success line bai joto luku nong koijao phainai ongthok oro kubangma sini join khlaija kaisa tongo sini Tipra Mothao biddut dabarma MDC bonobo ring khajagang boni bisingte jong kubangma message mannai te sini EM Komal Koloi te MDC Sir Deposit te YTM ne GS te Sir Jiten Tipra GS te kubangma sini warrior rok tini 8 ADC village na laina sung kuthum lainai sung kuno onno division ne borong ningkhia sini busujura borok sini thangsani awas je sini last fight je sini hospital okhane bai busujura sini borok sabuk laina tini sung obono Luku Kuthum Panda kaisa laro sini 8 ADC village Satri Sumo Assembly constituency under Ratanpur highway road kaisa sini Luku Kuthum 9 tario bonang jotono khaka hambai sibai te oro tini oro phainai oroni borok no je tini baza soba borok ano sino oro baza soba khlane bai jora rane nang sani muso norok hambai te norok o jaga tebo thangsani krona pal khaye phanru phaina bai nang khabe koi jao